まもなく終点品川に到着いたします。新幹線、山手線、京浜東北線、東海道線、横須賀線、京急線はお乗り換えです。どなた様もお忘れ物のないようお支度ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。Ladies and gentlemen, we will arrive at the Shinagawa terminal in a few minutes. Passengers changing to the Shinkansen, the Yamanote line, the Keihei Tohoku line, the Tokaido line, the Yokosuka line, and the Keikyu line, please transfer at this terminal. Please be sure to take all your belongings with you. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. ご利用いただきましてありがとうございました。終点の品川に到着をいたします。品川駅は9番線の到着です。お出口は左側です。お忘れ物をなさいませんよう今一度お確かめください。この列車は品川駅到着後、一度ドアを閉め、車内の清掃・点検作業をいたします。お近くのドアからお降りください。本日も常磐線特急日立号をご利用いただきましてありがとうございました。We are arriving at Shinagawa Terminal. The doors on the left side will open. Thank you.